Qimussilaariarlunga sila eqqartulaassuarpunga. Suli ikkussimannginnami. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Ja, taamaasilluta. Nippappoq. Ja, toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartipparput. Ullumikkut pingasunngornermi juulip ulluisa 12-aanni unammisaqattaarnerit tassaasussaapput quleqeqqani aallartittussat ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnernit aallarniuteqassamaarpugut. Kaaleeraq ullumikkut sila atoruminarpoq aamma ilaa taamatut oqarsinnaavugut. Aap, seqinnarissuuvoq ullumikkut. Seqinnarissuaq qatsungalluni. Suli ippassarminngaanniit sila atoruminartorujussuuvoq. Ullumikkut silagilluni ippassarnit qulisimannginneruvoq mannalumi unammiffissap eqqaa. Aallakaatitsinermi aamma nuannersumik tusagassaqartitserusuttaratta ullumikkut unammisut ilaat inuuissiortoq taalaassuarput, tassa Nuummeersoq unammeqataasoq Karl Kleist 22-nik ukioqalerpoq. Inuuissiortoq angalaqataalu pilluaqquagut. Ilulissani aamma aaqqissuisunut ikiuuttut katiffissiortut tassaapput aappariit Rita aamma John Jensen, taakkua ukiut 31-nngortorsiorput. Katiffissiortut pilluaqquagut. Ippassaq tassa unammineq aallartimmat naatsumut paarrunnerit ingerlanneqarput, ullumikkullu tassa quleqeqqaniit unammisaqattaarnerit aallartippata ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqartussaapput. Pilersaarutit peqataasussat allaqqasut taagulaarsinnaavakka, tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqalerpata. Arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiulli Pilu J. Frederiksen Nuummeersoq 20-mik normoqartussaq. Normu 21 normoqarluni peqataassooq, tassa qulit 12-illu akornanni ukiulinneersoq Arnavaraq Egede Qaqortumeersoq. Nukappiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiullit kinngusaqattaalerpata Tiniteqilaameersoq 26 normulik Miinu Mathiassen peqataassaaq. Niviarsiaqqani 13-it 14-illu akornanni ukiulinni Ulrike Mathiassen aamma Tiniteqilaameersoq normu 39-mik normoqartussaq peqataassooq. Pakkutaq Egede Nuummeersoq 15-it 17-illu akornanni, tassa arnat inuusuttuaqqani aamma ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi peqataassooq normu 45-mik normoqassalluni. Angutit inuusuttuaqqat 15-it 17-illu akornanni ukiullit angutit unammilerpata ukua peqataassapput: Søren Biilmann Ilulissaneersoq, Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq, Sinni Tobiassen Nuummeersoq kiisalu Nikolaj G. Jakobsen Qaqortumeersoq. Arnat 20-t 34 akornanni ukiullit unammilerpata peqataassapput Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq, Ida Nielsen Nuummeersoq, Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq. Angutit inersimasut 20-t 34 akornanni ukiullit unammilerpata peqataasussatut allaqqapput Arne Nielsen Uummannameersoq, Marco Rasmussen Qaqortumeersoq, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq, Jens Thomassen, Uummannamiisoq, Frit Johansen, Ilulissat, aamma Uwe Johansen, Ilulissat. Salik Rasmussen, Qaqortumeersoq, Karl Kleist, Nuummeersoq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiuneersoq, Hans Peter Jeremiassen, Sisimiuneersoq, Jens Christian Davidsen, Sisimiut, Nuka Svendsen, Ilulissat, Noah John Davidsen, Sisimiut, aamma Ujarneq Tobiassen, Nuummeersoq. Angutit nukarliit qaat 49 akornanni ukiullit unamminerta peqataassapput Jakob Peter Enoksen, Sisimiuneersoq, Pavia Tobiassen, Nuummeersoq, Abel Jakobsen, Qaqortumeersoq, Vilhelm Egede, Nuummeersoq, aamma Aaron Geisler, Qaqortumeersoq. Taava aamma angutit utoqqasaat angajulliit 50-it 59-illu akornanni unammisussani kisiartaalluni allaqqavoq Tiniteqilaameersoq Max Audibert, Tiniteqilaameersoq 122-mik normulik. Tassa ullumikkut kinngusaqattaarnermi peqataasussat Nuummiorpaalussuupput, Kaaleeraq, ilaa. Aap. Kinngusaqattaarnermi periartussani ataaseq Hans Peter Jeremiassen uani allaqqanngitsoortoq, kisianni peqataasussatut aamma aaqqissuisuniit nalunaarutigineqarpoq. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqartussaapput, qanoq takorluugaqarsinnaavugut? Tassa siorna maani unammersuartitsinermi ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermut ajugaasoq, taanna peqataasussaanngilaq ukioq manna. Ari Josefsen. Angutini inersimasuni tuukkannanniuttuni ilimanarpoq. Ukua Ujarneq Tobiassen sorlermi ilaassava? Angutit inersimasut aat. Angutit 20-34 akornanni ukiulinni unammilerpata Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq peqataassooq. Aap. Ja. Tassa ilimagaara taassuma ajugaanissaa. Tassa Nuummiut siuarsimasorujussuupput kinngusaqattaarnerup tungaatigut. Tassani peqqutaasorujussuugunarpoq naluttarfeqaramik. Naluttarfimmi sungiusartarput. Aammalu ukiugaluartumiluunniit tassa kissalaannguami sungiusarsinnaallutik. Taanna siuariaataasorujorujussuugami Nuummiunut. Nuummiut saniatigut Tiniteqilaameersoq aamma ilaallaqqittartorujussuupput, soorlu aamma siorna Max Audibert unammilluangaatsiarpoq aamma. Aap. Peqataasussat arlaqarput Tiniteqilaameersut. Tassa kinngusaqattaartartut taannaannaagaluarput massakkut amerliartulerput Tiniteqilaaminngaanneersut, tassa imaappoq sungiusartarsimapput aammalu ittuisa nutaanik ilinniartitsillutik aallartissimapput. Taama takuneqarsinnaavoq taamatut amerliartornerat tunngatillugu. Tassa kinngusaqattaarneq una imaat qaannamik timersuuteqarnermi siulitta. Siulitsinni kingornussaraarput. Aap. Aamma nassuiaatitaqarpoq, periutsit arlariissuupput unammissutigineqartussat puttasumi, tassa akitsinni puttasuminngaanniit nassuiaasoqartassooq periutsit sorliit periarneqassanersut. Aap, tassa pointilersuutigalutik ingerlatsisarput. Soorlu makeriagassat makippagu. Pointilersuineq ingerlasarpoq. Soorlu makeriagassaq ajunngitsumik makippagu. Pointi anneq tunniunneqartarpoq. Taavalu Torrallappallaarnagu makikkuniuk pointi mikineq pissarsiarissavaa. Imaluunniit siullermeerluni itigaruniuk aappassaaneernermini makikkuniuk taava pointi mikineq pissarsiarissavaa. Tassa ataasiarluni misiliisoqarsinnaavoq. Kisianni amerlanerusunik misiliisoqarsinnaanngilaq. Pingasoriarsinnaanngilaa. Makinngitsooruni misileeqqissinnaavoq, makikkuniuk pointinnassaaq, makinngitsooruniuk susaassaaq. Maluginiarpara aamma unammisut ataasiakkaarlutik aallartikkaangamik periutsit assigiinngitsorpassuit tassami. Periutsit assigiinngitsut misilittussaagaat qassiusut ukua? Tassa periagassat assigiinngitsut 35-upput. Tassa taakkua, aamma saamimmut talerpimmullu periagassaapput. Tassa imaappoq 70 sinneqarput, uku periagassat. Unammisut aallartikkuni arlaat makissinnaanngikkuniuk taava oqassaaq taanna makeriassanngilara. Taava tullianut nuussapput. Amerlasoorpassuupput. Taamaammat taakkua ukua 35-usut akornanniittut tamarmik immikkut pointilersorfigineqartussaapput. Tassa aamma unamminermi peqataasut pointinik pikkoriffeqartarami aamma. Aap. Immaqa naatsumik parrunnermi takkattorujuusinnarluni immaqa ukunani kinngusaqattaarnermut tunngasut. Ilaasa immaqa annerusumik aalluttarsimanngilaat. Aap, tassa soorlu ippassaq naatsumik parrunnermi 100 sinnerlugit peqataapput. Kisianni ullumikkut immaqa uani listimi allaqqapput. Immaqa 20 missaaniipput peqataajussat ullumikkut amerlanerulaanngikkuni. Tassa kinngusaqattaarneq siulitta sungiusaatigisarpaat aammalu piniartut qajaannginnissartik siunertaralugu annanniutitut atortarpaat. Soorlu makissinnaalerniarsarisarput kinngugaluarunik makinniassagamik taamaalilluni inuuneq ingerlateqqiinnarlugu. Tassa imaappoq pinnguarnerinnaanngilaq kinngusaqattaarneq. Siunertaqartumik imaattortarput. Sungiusartarput. Tassa qanorluunniit ilillutik kinngugaluarunik aamma makeriusi alla. Uuma kinngunerup ilusaanut naleqquttoq makeriutigisinnaallugu. Soorlu Mannarsi eqqaallattaartuassavara. Tassa Mannarsi taamaalluni oqaluttuarpoq. Taamaallunigooq franskeq angut aperineqarsimavoq. Islandimut qajartoqatigisinnaanerlugu Mannarsi. Taava Mannarsip aperisimavaa taanna. Immaqa qanoq nallarlutit sinissinnaavit? Taava akisimavoq taanna franskeq. Naamik, taamaasiorsinnaanngilanga. Taava Mannarsi akisimavaa, taavami ikaaqatigisinnaanngilakkit. Ila ullut arlalissuit qajartortussaapput. Qasuleraangamik soorunami qasuersaartussaapput. Kisianni aalasumi ila qasuersaartoqarsinnaanngilaq. Ukalertoqarsinnaavormi aamma ila taamatut qajartortut qasuilluni. Ilaasa sivisoomi qajartortut sanngiiffiginerpaasarsimavaat uernarneq. Ila inuk simi sinikkusukkaangami aamma qasulertarpoq sinikkusulerluni. Taava paarniarlutik sinilertoqarsinnaavoq taava kinngullutik ajunaarlutik ila. Taava niverluni ila sanimut qiverluni immaqaanut nallarluni paatinik aalatserusaarluni taamaalillutik timit qasuersaartittarsimavaat. Tassa aaqqissuisut. Pinaveersaarnermut saatigarput. Taavalu ikiternermi uani avannaatungitsinni ikitertoqarsinnaavoq, uani dommereqarfimmi katersuuttut amerlanersaarlugit. Tassa innaqatsineq periusi taanna, ullumikkut aallartinneqarnitsinni aamma eqqaaqqissaarput qaannamik pujortarneq. Makittaleqqaat sungiusaatigisarpaat kingusinnerusukkut, taanna makeriutigisinnaagamikku kingullutik. Kinngoriarlutik makissutigalugu. Soorlu innaqatsineq taanna siullersaasarpoq sungiusarluni. Taava innaqatsineq pisinnaaleraanni taava palluussineq. Periusi taanna palluussineq. Siumut saalluni sanimut immaqaana pallorluni paatit siaarlugit uninngalluni tassani, paati aalaterusaarlugit ila. Kiinaq immamut morsutsillugu. Taava tassa taanna periusaavoq soorlu aasami piniartoq pisaqarsimalluni immaqa puisit arlallit. Kalillugit ingerlaaruni kiattorujorujussuusarpoq seqinnersumi. Pissutigalugu aamma seqernup immamut qinngornera aamma imaat qajartortumut tuttarami. Taamaalilluni taamatut palluussisarput nillorserlutik. Taavalu taanna pereeruni kinnguffik paarlallugu, nerfallaallugu. Tassa taanna makeriutissani nalinginnaanerpaavoq. Soorlu innaqatsineq puseriarluni illuatungaatigut innaqatseriarluni makilluni. Tassaniippoq innaqatsinerup pingaarutaa. Tassa Kaaleeraq taakkua periuseq 35 eqqartukkagut. Aap. Aallakaatitat ingerlanerani takutissinnaassallutigit neriuutigaarput. Isiginnaartunut eqqaalaarsinnaavarput aaqqissuisut massakkut piareersarput, siulleq. Kinngusaqattaarnermi, ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi peqataasussaq piareerpasippoq. Immaqa assitaa nuisilaartuugutsigu sissap tungaanut. Ja. Arnavara Egede periareeriarpat tulliulluni periartuusussaq piareersartussavarput Pakkutaq. Egede Nuuk. Aap, tassa. Periaqqaartussaq. Kinngusaqattaartussaq siulleq piareeqqavoq. Dommerissaa aammalu sungiusaasua aamma piareerunarput. Tassa siulliulluni ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi aallartittussanngortoq tassaavoq Arnavara Egede. Qaqortumeersoq. Massakkut uku assit takusinnaasagut immaqa sungiusaasuata oqaloqatigivaa. Aap. Tassa Qaqortormiut. Abel Jakobsen. Taava Puttasuniittut, tassa taakkuupput periutsit. Naliliisartut. Aa, naliliisartut Puttasuniipput. Taakkua tassa taaguillattaassapput. Uku periutsit 35 aallakaatitat ingerlanerani takutilaarumaarpagut periutsit taaguutaat takulerniassagatsigit. Aap, innarpoq. Tassa tigummigamiuk sungiusaasuata. Aperineqarpoq misileqqissaneraa. Tassa paatit avammut siaartussaagaluaramigit aalatillugu kisianni tassa taamaasinngitsoorpoq. Palluussineq naamik. Taava kinguffik paarlallugu, nerpallaallugu. Aap, misiliiniarpoq, piareersarpoq. Aap. Tassa aallartillaajusimagami. Tassa isiginnaarput tassaavoq Arnavaaq Egede Qaqortumeersoq. Taamatut makinngitsoortut makitinniarlugit soorlu masimminnut uunga qaannap paavata siornga tungaanut pulluni, puttuuguni ingerlaannaq makitinneqassagaluarpoq. Kisianni timini siaqqaannarsimaguniuk artornarnerujussuuvoq makitinniarnera. Aana misileqqilerpoq. Kinguffik paarlallugu. Aap, pusippoq. Tassani makingajalluinnaraluarpoq kisianni paatini ammut aallartittoorami immaqa qaaniitittuuguni makissagaluarpoq. Illuanummi. Taava illuanut. Arnavaaq Egede Qaqortuminngaanneersugut, qujavugut. Tassa taamaalilluni Arnavaaq Qaqortuminngaanneersoq naammassivoq. Arnavaaq Egede Qaqortoq niuersiaqqani qulini aqqaneq-marlunni kiiluni unammisuttuaavoq. Sassartaarsinnaq. Aakakulu puttasumi. Pakkutaq Egede niuersiaqqani. Taamaasillugu kiiluni unammisinneqartussaalluni piareerpoq. Iisalu. Tukappiartai piareersimaqqusagut. Angutit inuusuttuaqqat 15-17 kiullit. Kingusaartuusussat ullumikkut. Søren Biilmann, Ilulissat. Uluk Jensen Poulsen, Nuuk. Sinni Tobiassen, Nuuk. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Taakkunanilu piareersimaqquneqarluni piareersimasoq siulleq tiguneqariaannaavoq. Kinguffik paarlallugu, nerpallaallugu. Sinaarput Søren Biilmann piareersarpoq. Iinnersorpaa. Piareeriaruni maangaannarumaarpoq. Søren Biilmann, Ilulissaninngaanneersup, tullersorterisinnaavaa Uluk Jensen Poulsen, Nuumminngaanneersoq. Piareersaqquneqarput. Ukua. Aa, tammaagikka. Ja, tassa ukua inississulaarpagut. Peqataasussat aqqi. Allaffeerannguatsinni nussuilaarpugut. Atit allattorsimasut. Suanummi. Juukkut passortillugu masikkut. Ja. Kingusaarfiusut marluummata, dommereqarfiit, nalilisartoqarfiit marluummata. Angutit unammisartuaqqat 15 17 ukiullit periartinneqalersut ingerlareeriarpata. Arnat 20-34 ukiullit kingusaartuusussat aamma piareersarlutik aallartissinnaapput. Ukuusut Angerlaq A. Olsen, Nuuk, Ida Nielsen, Nuuk, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, Ivinnguaq Aali A. Olsen, Nuuk. Ja, massakkut angutit inuusuttuaqqat 15-it 17-illu akornanni ukiullit. Kingumut naatillugu. Ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarput, tassa marlukkaartussanngorpasipput, taama oqannguatsiarput. Tassa dommerit marlunngortinniarsimavaat. Taava ataatsikkut kinngusaqattaarput marluk ingerlallugit. Una kinngusaqattaartoq massakkut paasinngitsoorakku kinerpiaanersoq. Tassa makippaa kingumut naatillugu. Tassa taanna periuseq makissutigineqartarsimavoq soorlu tuileqarani akuilisaannaalluni kinnguaanni. Taava taanna kingumut naatillugu atornerani makinnermi akuilisap qulaatigut imeq isertut annikinnerusarsimagami. Taava massakkut aariammillugu misilinniarpasippaa. Ja. Aariammillugu aap. Makippaa. Tassa makinnermi aariamminnera ataannartussavaa aatsaat timini. Qannamut ingereeruni aatsaat taanna aariamminnera peertussaagami. Iluatsippaa. Alluaat. Imaluunniit qulingiluaat. Takusinnaasatut ingerlalluartupilussuuvoq. Paatip kallua tuermillugu illuinnarmik. Tassa takusinnaasattut massakkut paatit kallua tuermillugu illuinnarmik makeriarniarpasippoq. Naliliisartoqarfimmi takusinnaasarput aallaavigalugu minuttuaqqat 15-17 kingulliit siulleq piareertoq. Tassa paatit kallua tuermillugu illuinnarmik makippaa. Biilmann maannariarpat aallartittussaagatsigu. Taavalu ikani illuatungaani aamma piareersimasinnaavoq Nikoluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq imaluunniit Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Søren Biilmann piareeriarpat aamma uagut tigusinnaavarput Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Taakkua piareersimakannertuunik. Naatsorsuutigisinnaavarput akunerit ataaseq apparlu. Qaangiuppat aamma nat 20.89 kingulliit unammitsutik aallartinnerariaannaasut taassumalu tungaanut piareersimaqassavagut Angerlaq A. Olsen Nuuk, Ida Nielsen Nuuk, Aminnguaq Mathiussen Nuuk, Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuuk. Arnat 20.89 kingulliit peroriarpata aamma angutit 20.89 kingulliit. Periakkani massakkut makinngitsuulaaramiuk. Aappassaaniissanersoq takussavarput. Tassa makingajalluinnaraluarpaa, tassa tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Makingajalluinnaraluarlugu itigalaarpaa. Tassa kingusaqattaarnermi amigaataalaartarami, normu qassiunersoq. Takusinnaassagaluaratsigu taava kinaanersoq. Ila. Immaqa qaannamut nipputsitsisoqarsinnaagaluarpoq normuanik. Aap, tassa. Kingu paarlallugu arlaleriarlugu. Aap. Tassa. Nerfallaallugu assakaaneq 10 sekundit ingerlanerani qasseriarnersoq kisinneqassaaq. Assaa. Søren Biilmann, Ilulissat, piareerpoq. Taakkunanilu kingusaartussat. Aap, illuanut. Nerfallaallugu assakaaneq. Aappassaa makippoq. Tassa 10 sekundit iluani sapinngisamik amerlasooriarluni makinniagassaavoq. Avataq isserpiup taqqaanut. Qaannap pinarsuanik qilerullugu. Minutsit unikkallaannarpagut. Tassa takussavarput Avataq atorlugu makeriassanersoq. Aap, tassa massakkut kinguneqattaartoq unaagunarpoq Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq. Tassa Pakkutaq inuusuttuaqqat arnat 15 17 ukiulinni peqataavoq kisimiilluni. Pakkutaq massakkut suniarpami taava? Pakkutaq pereerpat Søren Biilmann piareeqquneqarpoq. Ilulissaninngaanneersoq. Ja. Ippassaq parruteqataasuni angusarissaartoq. Nummer 4-nngorpoq. Aap. Nalilisartut oqalunneri tusaallugit ajornannginnerusaraluarpoq. Paasinartarami sorleq makeriassaneraa. Aap. Ilisartaqarfimminngaanniit aajuna Rumi Berg motoreertalik piareersimasoq. Iukkusukkuaruni ilinni marlunnik. Minuttaleriaannaq. Qilerutsersinnaagaluaruni maani. Aana Avataq, Avataq takkuppaa tassa. Misilinniarsimavaa Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu. Talerpimmut saamimmullu, imaluunniit saamimmut talerpimmullu. Aap, tassa takusinnaavarput massakkut. Avataq. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu. Tassa kinguneqattaarutit ajornannginnerminngaanniit aallartittarpaat ajornarsiartuaarlutik, taamaalilluni pointit pissarsiaat alliartuaartarput. Soorlu innaritsineq, palluussineq, kinnguffaarlugu makeriagassat 2 pointimik naleqarput. Iluatsikkaanni aallaqqaammut taava peqqikkaanni soorlu misileqqikkaanni taakku pointinnerulaartarput. Taamaalillutik periakkat ajornakusuussaat najoqqutaallutik pointit pissarsiaat alliartuaartarput. Tassa Avataq. Avattap angissusaa pullaqqaneranut najoqqutaalluni makeriarneq ajornarsiartuaartarpoq. Tassa siuligut periartarsimapput ilaasa pikkorissut Avataq. Avataq. angisoorsuaq pullaarissoq atorlugu qileruteriarlugu makeriartarsimappoq. Qajaata affaa sinaannarmiittarsimavoq makinniarsarigaangat. Peqqippallaarnani nalunaarutooq Nikolaj Jakobsen Qaqortoq, inuusuttunut 15-inik 17-ininik unammeqataasussaq taamaasilluni. 15-inik 17-inik illit unammisussat ikilinerani. Arnat 20-nik 34-nik illit periarnissaat ungasippallaarunnaarpoq. Taakkulu piareersimaqqussuugut Nuumminngaanneersut Angerlaq A. Olsen, Ida Nielsen, Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen. Tassa Pakkutaq Nuumminngaanneersoq arnani inuusuttuaqqani 15-inik 17-inik ukiulinni kinngusaqattaartoq massakkut isiginnaarparput. Taavalu tassa makeriarniarpoq massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannat silarsuanut qilerullugu. Søren Biilmann, Ilulissat. Tassa taanna kikkuniuk 5 pointimik pinnassinnaavoq. Kisianni aappassaaneeruniuk mikinerulaartumik pointinnassaaq. Aap, pusippoq, taava makeriassaaq, taava artulaartoorpaa. Aap, kisianni aappassaaneernermini makippaa. Tassa taamaalilluni 4 pointinik pinnappoq. Pointit sisamat pissarsiarivai taamaasilluni. Taava Avataq illuanut qileruteriarlugu aamma illuanut makeriassaaq. Yes. Startnummer 49, Søren Biilmann, piareersimaguit, piareeqqavugut. Nukappiaqqat 15-inik 17-inik illit unammineq aallartippoq, unammilluaasi. Pinnaqatsineq aalatilluni. Tassa kinngusaqattaartut marlunngoramik ataatsikkut ingerlasut taamaattumik. Taamaattumik tassa una oqaluttoq. Højttalerikkoorami. Taamaalilluni assiliartaanut uunga tulluukkunnaartoorami. Kisianni Arnavaraq Nuumminngaanneersoq malinnaaffigaarput. Tassa periarfissanik massakkut ujartuivugut naliliisartut mikrofonilernissaat. Aap. Misissorparput. Isiginnaartut aamma malinnaalluarnissaat pinerullugu. Tassa massakkut normui takutillattaalerpaat taamaasilluta malinnaanerusinnaanngorpasilerpugut. Aap, Arnavaraq Nuumminngaanneersoq massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap silarsuanut qilerullugu illuanut misilinniarpaa. Illuanullu. Aap, pusippoq. Itigalaarlugu misileq-. Iluarisumik. Makippoq, tassa misileqqinniarpaa. Makingajalluinnaraluarpoq. Naa, misileqqinniarsimagunanngilaa. Makingajalluinnaraluarpaa. Aakkua iluaallappoq. Ja. Mikrofonileriaramik tusaasinnaanngorpagut. Taava Norsamik makeriarniarsimavoq aamma. Tassa Nuummiut kinngusaqattaarnermik pikkorissorpassuanngornikuugamik. Aana Arnavaraq Egede Norsamik makeriarniarunarpoq. Pakkutaq. sangaaneersoq. Norsamik nerfallaallugu makeriarniarpoq. Aap, Norsamik nerfallaallugu. Paatini qaannap taqqaanut qilluteriarlugit norsaannarmik makeriassaaq. Norsamik nerfallaallugu. Tassa makeriarnermini timini qivertillugu makeriassaaq. Tallini Norsamik tallisillugu makeriutigissavaa. Siumusaasuata ilitsersuuppaa. Takutinneqartoq. Søren Biilmann, Ilulissaninngaanneersoq. Kingumut naatillugu makerialerpaa. Naamik, imaat, inga. Pakkutaq malinnaaffigigaluarparput. Nuutissinnaaguniuk. Unammisut marluugamik massakkut Pakkutaq. Aajuna. Assaannarminik, assaannarminik makeriarniarpoq. Assammik nerfallaallugu qanormi taava. Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq arnani inuusuttuaqqani peqataasoq. Aap, usippoq. Assaannarmik. Tassa pianagu makippaa. Aap, Pakkutaq Egede assaannarmik makerikatappoq. Taava massakkut. Tassa apersorpaat assak peqillugu misilissanersoq. Bordtennisip arsaara tigullugu. Tassa taanna, tassani peqqutaavoq. Ilaasa assat peqingallugu immaqa iluanut pigaangami siaartoortaramikku ila. Taava taanna pinaveersaarniarlugu bordtennisip arsaarinik tigumissarneqartarpoq, iperartooruniarput tallartussaagami taanna arsaaraq. Aap. Ila. Assoroornerup nalaani immaqa. Ilaasa iperartoortaramikku. Aap. Taamaalilluni makeriutissaq allisarami ila. Ja. Taava tigumiarunikku siaarsimaguniuk arsaarput tallassaaq. Taava atorsinnaanngilaq. Pakkutaq Egede assak peqillugu makeriutiginiarpaa. Aap, kinnguvoq. Aap, tassa assak peqillugu aamma makerikatappaa. Eqaalluinnarluni. Makeriagassaq ajornarnerpaaq ilaat makippaa. Ujaqqamik nerfallaalluni. Taava aperivaat ujaqqamik tigumisserluni makeriassanersoq. Naamik. Tassa. Tassa. Tassa assik peqillugu nerfallaallugu. Suunermi? Makikkamiuk. 8 pointerpoq. Pointit arfineq-pingasut pissarserivaat taanna assik peqillugu. Tassa pointit anginerpaat ilaat pissarserivaat. Pakkutamunngooq, qujavugut, taava massakkut Søren Biilmann Ilulissaneersoq. Takusaqarfigisinnaanngorparput. Aana. Kingukkut tunusummillu. Tassa inuusuttuaq 15-inissaq akornanni ukiulinni. Søren Biilmann aana takusinnaavarput. Pakkutama qujavugut. Tassa massakkut isiginnaalerparput Søren Biilmann. Taanna dommerit marluugamik tassa ingerlareerpoq aana. Kingukkut tunusummillugu makereerniarpasippaa. Naamik, iluatsinngitsoorpaa. Tassa tamakku eqaatsuni, eqaatsut makittarpaat. Qaatikkalluatuarmillu illuinnarmik. Illuinnarmi. Naliliisartoorfimmi kingusaartussap tullia tiguneqarsinnaasoq Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq piareersimaqquarput. Qiperuussineq paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Masikkut aalatsineq. Masikkut aalatsineq pissanera aperineqarpoq. Biilmann, 11 minutsit ingerlareerput. Tassa 30 minutsit periarfissaapput. Ja. Tassa manna peqanngikkunik. Isserfikkut aalatsineq. Aamma taava talli paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Aap. Ja. Qanoq ataatsigipilaarlugu. Manna peqanngikkunik naammarpoq. Tassa aperisarpaa makeriagassat. Ja. Sorliit makeriassanerai taava. Naaggaaraangat tullianut nuuttarput massakkut. Assakaaneq. Nerfallaallugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Sekundit 10 ingerlanerani sapinngisamik amerlasooriarluni aana Søren Biilmann aallartippoq, aappassaa makippoq, taavalu pingajussaa, sisamassaa. Aap, tassa sisamariarluni makippoq, taamaalilluni sisamanik pointinnappoq. Qiimmassaarpalupput. Uluk Jensen Poulsen, Nuuk, naliliisartoqarfimmi pullasuni. Piareersimappaa aallarteriaannaavoq. Aap, Søren Biilmann illuanut assagaaniarpoq. Siulleq. Aappassaa. Pingajussaa. Aap, sisamassaa. Aap, aamma sisamariarluni assakaavoq. Avataq isserfiit taqqaani sinersuani qilerullugu. Qanormigooq. Naa, Avataq misilinnianngilaa. Norsamik makeriassanerluni. Norsamik kingukkut. Tulliap Norsamik nerfallaallugu. Aap, Norsamik misilinniarpoq, Norsamik nerfallaallugu. Uluk Jensen Poulsen, Nuumminngaanneersoq. Aallarteriaannaavoq, ikilerpoq. Taassumalu tulleriissavaa Sinni Tobiassen, Nuuk. Taakkulu naammasseriarpata arnat 20.9.34 kingulliit tullinnguuttussaapput, taakkulu piareersimaqqussagut. Aap, Søren Biilmann pusippoq Norsamik itigalaarlugu. Illuanullu. Aappassaaniarnermini makippaa. Taava illuanut misiliissanersoq aperineqarpoq. Aap, Norsamik illuanut pusippoq. Ilaanni sapianagu makippaa. Norsamik nerfallaallugu. Assammi kingukkut. Assammi nerfallaallugu. Aap. Misiliiniarpasippoq assammi nerfallaallugu. Søren Biilmann, 16 minutsit ingerlareerput. Imaq nillertukasiussagami aamma. Aap. Assammi nerfallaallugu misilikkaluarpaa. Makinngitsooramiuk paatini imaluunniit Norsaq tigoriarlugu Norsamik makeriaraluarpoq massakkut paatini tigoriarlugit makippoq. Misileqqissaviuk? Illuanummi. Assammik misileqqinnianngilaq. Ja. Assammilu qaangiinnariarlugit ujaqqamik tigummiserluni. Tullia. Kusaannarmik. Aamma. Tullia paarlatillugu timaannarmik. Aamma. Pusilluni paarneq. Aap, pusilluni paarneqarpoq Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Inuusuttuaqqani nukarlerni 15-ni 17-ni ukiulinni peqataasoq. Pusilluni paarniarpoq. Søren Biilmann, ikua paartussanngorlutit avammut ingissiinnaavarput. Qinilaariarlugu. Aajuku. Tassa. Ikani pullasuni qilertilaarit. Meterilersortarpaat pusilluni paartut, meterilersorneqartarput. Dommereqarfimmi qaannap kinguata usuusaanut allunaasaq qileriarlugu meteri. Aap. Taava puseriarluni paartarpoq, taava qassit meteriunersoq tassani takuneqarsinnaavoq. Jung Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq, taassumalu aamma tullerisussaavaa Sidney Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa aana Søren Biilmann. Qajaata kinguata usuusaanut meteri qilerunneqassaaq. Sidney Tobiassen, startnummer 54, aana. Aana. Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq, startnummer qassiuamita? 50, 50-iussooq. Tassa 132-nnginnami. Tassa angutit inuusuttuaq massakkut ingerlapput. Kingup taqqaanut meteri qileruppaat, aalajangerpaat, taamaalilluni Søren Biilmann puseriarluni paassaaq. Tassa Søren Biilmann pusilluni paarniarluni tassa piareersarpoq. Piareersartoq Søren Biilmann aana. Pusilluni paartussaq piareerpoq. Qanormita takutigissaqaat? Aap, pusippoq. Qassit meterissaami taava? Assa. Tassa aamma taanna aqqaamartunermut imaat sungiusaataavoq. Kakkaak. Aap. Ii. Qassit meterimik taava? 7 meter. 4 meter. Aap. 7 meterimik paasivara. 7 meter. 7 meter. 7 meter. Ja. Aap. Søren Biilmann nusutsinneq piniarnerlugu. Aamma taamaasilluta Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq qutsavigaarput. Ja. Aap, Søren Biilmann taamaatippoq. Tullinnguuppoq Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Søren Biilmannip kinguseraataarnermi malittarisassani pointi killiutitaasoq qaanginnguatsiaraa. Aap, tassani pisinnaassuseq killeqartinneqartarami soorlu. Pointit killiutitaasut soorlu 30 pointiuppata. Inorunigit kingusaqattaarneq atorsinnaanngilaq tamarmi. Nå. Taava 30 pointi sinnerunigit tassa pointeqassaaq atuuppoq unammisunut unammeqataavoq. Tassani peqqutaavoq, soorlu aallarteqqaarsimaneratta unammigaangamik immaqa marluinnaat makissinnaallugit unammeqataasaramik. Taamaalillutillu piffissarujussuaq tigusarlugu dommerinut ila unammersuarnerput tamaat sivisussusaa isigalugu, qanoq oqassaagut, sivitsorsaataasorujussuusarami. Taava killilerneqarnikuuvoq imaallillugu 30 point qaangersinnaagukkit aatsaat unamminermi peqataasinnaavutit. Taamaalilluni piffissaq atorluarneqassaaq unammersuarnermi. Soorlu oqaluttuunnikuuakka soorlu Nuummi unammersuaratta kingusaqattaarnermi aatsaat unnuakkut marlunut. Aap. Naammassisugut ila. Tamakku sivitsorsaataasarami assut. Misileeqattaartut saperlugu uffa nalunngikkaluarlugu ila. Aap. Tassa taamaakkami aamma ataasiakkaarlutik kingusaqattaartut ullumikkut unammisut ikinnerupput. Aap, suu. Ippassaq, Amerlanerugamik. Aamma iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi aamma killigititaqarpoq. Soorlu immaqa pingajusaapput marluk pikkorikkaluartut ataaseq pisinnaarpiarsimanngikkuni taava inuttut ataatsitut nalilerneqartarput. Pointi taassuma pikkorinnginnerup angusai najoqqutaasarput. Marco Rasmussen, Qaqortoq, Nikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk, Jens Thomassen, Uummannaq, Fritz Johansen, Ilulissat. Uwe Johansen, Ilulissat, Salik Rasmussen, Qaqortoq, Karl Kleist, Nuumminngaanneersoq, ullumikkut nalliuttoq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut, Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, Pavia Lynge, Nuuk, Nuatsior Davidsen, Sisimiut, Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Ja, tassa taagorneqartut 20-34 akornanni ukiullit angutit inersimasut. Listi una pissarsiaq malillugu tamarmik peqataasussat isikkoqarput. Ukua inuusuttuaqqat 15-17 akornanni ukiullit unammimmata Nikolaj G. Jakobsen peqataanngilaq Qaqortuminngaanneersoq. Taava kina tullinnguussimassanerpoq. Uku kinngusaartut tuuleqartitermata, ukua immikkut qanoq piumasaqaatitaqarpat? Tassa kinngusaqattaartussap pinngitsoorani tuileqassaaq amermik kalaallit periasia malillugu. Tuiliivimmik tuileqartussaavoq. Ukua sungiusarnermi atorneqartartut neoprenit tamakku atoqqusaanngillat unammersuarnermi. Tassani peqqutaavoq tammarnaveersaartitsineq ila. Neopreni kisimi, neopreni atoqqusaalaaraluarpat tamarsuarmik neoprenimik imaattussaq. Tassa tuiliunngitsumik. Tassami tuiliusamik ila. Oqitsunnguamut asuki. Aap. Qanoq taasarnerpa. Taamaattumik uagut tammarnaveersaartitsigatta tuiliusussaavoq kalaallit periasia atorlugu. Suliangaatsiarujussuusarsimassapput. Ilaana. Mersullaqqissut tulluarsaasut timimut aamma. Tassami. Apeqqutaasimassapput. Tuililiorniarsarineq pisariusoorujussuugami. Puisi pisarineqaqqaassaaq, aalajangersimasoq suna puisi ilaana najoqqutaalluni aamma. Ilaasa puisit assigiinngitsut amii atortarpaat, soorlu talii saannerutittarpaat sullisaammata ila eqaannerussamaat talii taava uku saava issunerulaartoq taava tunua issuneq. Taama ila imaat tuilliortarput. Taava mersornera aamma taava imaluunniit puisi pisarineqareerpat erisarneqassaaq meqqui piiarlugit. Taava ilisserneqarluni mersorneqassaaq ussilluinnaqqissaartuunnguamik. Taava kinngusaartussaq tuilileruni umersussavaa sukaterlugu imeq saminngisami imeq isersinnaajunnaartillugu. Ja, tassa. Aamma qajaq kinngusaarut aamma malittarisassaqarpoq. Tassa pukkitsunnguit makissutikkuminarnerusaramik. Kisianni aamma Ilaasa ingasaattaramikku ilaannikkut pukkingaarami qeqqa immaqa iluaniilerluni. Malunnartarpoq ilaatigut. Taamaalilluni makeriutikkumiarnerussagamik kisianni taanna killilerneqarnikuuvoq aamma. 1,5 centimeterimik minnerpaamik imaattussaaq. Immap qulaaniissaaq qaannap ima sinarsua ila una. Tassa pukkinnerpaaffissaa tassa 1,5 centimeter. Taassuma pukkinnerugunik atorsinnaanngilaq qajaq. Pilla Thomsen, aana pissarsiarisinnaallutigu. Una kinamitaava una kinngusaalersoq. Misiligarpoq. Kinamita immaqa kulukaat. Tassa naliliisartoq. Inunnguaq sorleq una. Sinni. Ja, Sinni Tobiassen massakkut isiginnaarparput. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneerpoq. Kaniputtasuni. Sinni Tobiassen kingusaartinneqassaaq. Tassa Sinni, una Sinniuguni tassa pikkorissorujussuuvoq Sinni. Nalilisartoqarfimmut. Nalilisartoqarfigaarpaat takkuttussaassaaq. Periarfissaqassaaq taama periutsit taakku 35 tulleriinneri takutissinnaasuugutsigit iluassagaluarpoq. Teknikkikkut aqutsisoqarfimmiit taanna listeq pissarsiarisinnaagutsigu. HB, una aalaarsiuk, uuttorniassavaa ikkua. Listeq. Tassa qaannap portussusaa taanna aatsaannguaq eqqartugara uuttorniarpasippaat. Oqaluffiup ataaniippugut mannalu sila. Inuit ammukaallattaapput. Ippassaminngaanniit sila atoruminarneruvoq soorlu ippernat akulikinnerulaarniarunartut ullumikkut. Alianaassuaq uagut aallakaatitsiffipput seqineqannginnami nallikujulaaraluartoq isikkivissuaq kusanaq. Qajaat portussusaa tassa uuttortarneqarpoq massakkut. Iluamik. Tassa. Qaannat pukkinnerut kinngusaarutigalugit iluarnerusaramik. Taava aap kisianni pukkippallaaqqusaanngillat, taamaattumik uuttorneqartarput. Aap, tassa. Kissassorujoorpoq aana. Takusinnaasatsitut. Siornatut iliortuugunik kingusaartup normua takuteqqallugu dommereqarfimmi siaaqqallugu. Malinnaaniarneq ajornannginnerussagaluarpoq taamaasilluni. Aap, tassa aallartilerpoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq innaqatsineq aalatsilluni. Tassa pissanganassaaq Sinni makeriagassat tamakkersinnaanerai pissanganartorujussuuvoq. Tassa innaqatsinermi aalatsisussaapput. Ilai uninnavillutik paatini siaaginnarlugit piniartarami taanna inassutigineqannginnami soorlu mallersumi ajutoortoqarsinnaammat. Aana palluussineq. Tassa kiagutsilluni nillarserneq aana pulluni immamut aalatserujoorpoq. Aap. Uluk Jensen Poulsen, Nuumminngaanneersoq. Taava Kinnguffik paarlallugu. Startnummer 132. Piareeruit, piareeruit. Aap, tassa. Innaqatsineq aalatsilluni. Aap, Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu massakkut illuttut. Makippaa massakkut pakassummillugu. Tassa takusinnaavarsi pakassummillugu, assaa tigumiaqanngilat kisianni tassa soorlu iperarusunngisaq assammik tigummigaanni pakassummillugu makeriutigineqartarpoq. Sinniip illugasillugit makereerpai. Tassa siukkut pallortillugu. Aap. Assaa. Tassa taanna soorlu mallersumi makeriutigalugu ajornannginnerusimavoq. Pakassummillugu. Unammillugu. Tassa uagut kingumut naatillugu Sinniip tassa sapianagu aamma makippaa aamma illuanut. Aap. Taava massakkut aariammillugu. Aap, makippaa. Kisianni tassa ingittussaavoq qaannaminut suli paatini taamaaseqqallugu, aariammeqqallugu. Massakkullu tassa. Taanna iluatsikkamiuk illuanut misigissanersoq takussavarput. Aariammillugu illuanut. Kinnguvoq. Aariammillugu. Tat, tat, tat. Itigalaarlugu. Taava illuanut misilikkusunngilaa. Siukkut pallortillugu masikkut. Massakkut kingup apummaatigut. Aallagillugu makippaa. Kingumut naatillugu. Aap, kinguaap ummaatigut illuanut aamma torrallagillugu makippaa. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq isiginnaarparput. Tassa Nuummiut oqarnitsitut pikkorissorujussuupput kingusaarnermut. Illuanullu. Massakkut Siukkut tunusummillugu. Aamma torrallagillugu makippaa massakkut illuanut. Gummibådertut maanga qanillaratik una kingusaartumut. Ulummut. Aap, aamma Siukkut tunusummillugu torrallappaa illugiisillugu. Taava massakkut kingukkut tunusummillugu. Kingukkut tunusummillugu. Aajammillugu. Aap, sapianagu aamma makippaa kingukkut apummaatigut. Tunusummillugu. Aamma illuanut. Paavi aperiaruk. Hallo? Kinguk apummaatigut. Hallo? Hallo? Aap. Naamik. Naamik. Siukkut tunusummillugu. Tassa kinngusaqattaartut ataatsikkut marluk unammisut isiginnaaratsigit, taamaattumik oqaluttoqartarpoq aamma uuma saniatigut. Tassa aana sissaavatinnguani unammisut aappaa takusinnaavarput. Tassa Sinniip kingumut naatillugu misileqqinniarpaa. Tassa tamakku ajornakusuulaartut ilagamikkit. Aap. Kingukkut tunusummillugu makippaa. Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik taanna ajornanngitsunngooq, eqaakkaanni makittariaannaavoq. Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik. Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik aamma makerikatappaa illuanut. Ingerlaarsortorujussuuvoq. Peruussineq. Paatit ammorluinnaq qajaq pusivitseriarlugu tassa periagassaavoq. Kisianni pusilernermi qiperuussilereertoqarsinnaavoq. Paatit. Ja. Erorsaaseqqaalaariarluni. Imaqqinnusinnaavit? Nangulerami. Ataat. Tuileq ussilluinnartumik ungersorsimagaangat kiagunnartarami. Qanorlimi? Kisianni iluamik ungersorsimanngikkaangami ima isaasarami qiianartorujussuusarpoq. Aana qiperuussilerpoq. Qiperuussineq Paatip ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Attuulluka. Naam, attuumanngilaq. Aap, aajunngilaq. Naamik. Aap, tassa qanoq ititiginersoq imaq. Aana qiperuussiniarpoq. Dommeri akuererpallappaat. Misileqqissaviuk? Illuanut misilinnianngilaa. Qiperuussineq. Masikkut taava aalatsineq massakkut. Kissuffikkut aalatsineq. Aap. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Masikkut aalatsineq makippaa. Taava illuanut. Itigalaarlugu. Illuanut sussa. Massakkut Isserfikkut aalatsineq. Qaannap ataatsiviilaarlugu. Tassa qaannamut ikiniarnermi tassunga ingittaramik ila. 10 sekundit iluanni. Isserfik. Massakkut. Isserfikkut aalatsineq. 10 sekundit iluanni. Akerikalappaa. Massakkut. Isiginnaartoqartoq takornarissanik. Massakkut tallit paarlatsillugit. Masikkut. Aap. Akerikalakkamiuk illuanut piareerpoq. Illuanoorniarlugu. Tallit paarlatsillugit masikkut. Tassa taanna sukkasuumik periagassaagami. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu puseriarluni. Paatini iluaqutigalugit. Aana. Naamik. Naamik. Akerikalappaa. Nerpallaallugu assikaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Pallortillugu assakaaneq. Illuanut misilinnianngilaa massakkut pallortillugu assakaaneq. Sekundit 10 iluanni qasseriassaammi taava pissanganaq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Illuanummi. Naamik. Naamik, illuanoornianngilaq. Avataq Isserfiup taqqaanut paloqarlugu. Sinniineq malinnaaffigigaluarparput uani ersinngilaq. Ja, tassa massakkut unammisut marluugamik. Arsami kingukkut. Aana. Sinniineq malinnaaffigivarput, qasseriarpat paasinngitsoorparput. Aap. Massakkut aajuna sinniineq. Uggornalaaq kisinngitsooratsigit. Minutsit 15 massakkut illuanut. Arnat 20.39 ukiullit periarfissaammata piareersimaqquagut. Aana sinniineq assakaaniarpoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap. Nerpattartillugu assakaaneq. Tassa massakkut pigamiuk masimmik pulluni. Taava massakkut nerfallartillugu assakaaneq. Qasseriassaammi taava. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Unippit. Tassa. Sisamat. Tallimat. Jensen Poulsen Nuuk. Aap, tallimariarpoq. Taava illuanut. Tautit. 20. Periarlugit taamaatippoq. Ja. Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq aamma unippoq. 15 17 ukiullit inuusuttuaqqat pikkorik. Ajunngeqaat ilaa Kaaleeraq ukua inuusuttuaqqat. Pikkorissorujussuupput. Taamaasilluta inuusuttuaqqani. Aana Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq tassa. Assakaaniarluni pusippoq. Sinni Tobiassen aakanna. Ataaseq. Marluk. Inuusaqattaaruttulerpoq. Pingasut. Assakaaneq nerfallaallugu. Sisamat. Periarpaa. Tallimat. Aap. Aqarpaluppaat. Torrak. Sungiusaasuat ataataat aqarpaluppaa. Aqarpaluppaa. Tupinnanngitsumik. Taava massakkut avattamik. Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qileerlugu. Unammisunik. immerneqarsinnaavoq, T-934 ukiullit arnat Angerlaq A. Olsen, Ida Nielsen, Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuumminngaanneersut, kinngusaartuusussat, naliliisartoqarfimmut piareerunik unammiartoriaannaapput. Tassa unammisussani tulliuttuni arnani peqataasussat tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Aamma kinngusaqattaarfiulluni aallarteriaannanngussaaq. Aap, tassa massakkut Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq malinnaaffigaarput, periagassat tamarluinnangajaasa makinnikuuai. Manna tikillugu massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap silarsuanut qilerullugu misilinniarpaa. Sinni Tobiassen Avataq qilerullugu makerikatappaa. Aamma illuatungaanut misilinnissaa misilinniaruniuk Avataq qilerussavaat qaannap sinarsuanut. Juanna, tippimik. Avataq aalajangerneqarpoq. Taava illuanut makeriassavaa. Aap, piareersarpoq. Pusippoq. Aap, artorsalaartunnguamik makippoq. Taava massakkut Norsamik misilissaaq. Norsamik imasikkut, Norsamik kingukkut, Norsamik nerfallaallugu. Sinniip periassavai. Pikkorilluinnartuugami ilimanarpoq tamaasa makissagai. Aap. Peqatigiiffiit unammiartut angutitaat. Norsamik masikkut. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Norsamik masikkut illuanullu. Angutit tallimat. Norsani tiguaa. Aap. Norsamik masikkut. Sukkalluinnarluni makerikatappaa. Aamma illuanut. Aap. Aap, dommerit sammisussaagamigit. Imaluunniit naliliisartut sammisussaagamigit. Misilittagaqartut qinnuineqarput, naliliisartoqarfimmut piareersariartoqarfik angutit tallimat. Aap, Norsamik masikkut. Oqitsuaqqamik makerikatappaa tassa illugiissillugit. Norsamik kingukkut qanormigooq. Aap, aamma sapianagu Ikerikatappaa. Illuanullu. Aamma massakkut Norsamik nerfallaallugu. Minutsit arlaqarunnaarput, arnat T-39 ukiullit, aap, qinngusaartuusussat aallartinnissaannut. Norsamik nerfallaallugu aamma sapianagu makippaa illuanullu. Aap. Taava massakkut assaannarmik siullermik masikkut. Aap. Ilaana sapianagu makippaa. Aap, illuanut aamma misiliniarpoq. Aap, tassa illugilillugu makippai tassa assammik masikkut pereeramigit assammik kingukkut. Aap. Aamma sapianagu makerikanappaa. Assammik kingukkut taava illuanut. Itigalaarlugu. Assammik kingukkut itigalaaramiuk misileqqinniarpaa. Naasarput Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq paateqarani assammik makeqattaaleruttorpoq. Itigalaarpaa tassa taanna illuanut. Assammik kingukkut itigarpaa taanna. Taava assammik nerfallaallugu. Kismauppai taamaattumik arnat T-39 ukiullit piareersimaqqusagut. Qaannaminni piareersimaqqusagut. Torralliillu makikkamiuk aamma illuanut. Aap, sapianagu aamma assammik nerfallaallugu makerikanappaa. Aap, massakkut assak peqillugu masikkut Porsinis arsaaraa tigullugu. Tassa sapagissimaguniuk, sapagikkuniuk arsaaraq puttallassaaq taava makeriarneq atorsinnaatinneqassanngilaq. Assak peqillugu. Tassa Porsinis arsaaraa tiguaa assak peqillugu. Itigalaarlugu. Tassa masikkoortussaagami. Masikkut itigalaarpaa. Misileqqinniarpoq. Itigalaarpaa. Illuanut naamik. Illuanut naamik. Aap, kingukkut assak peqillugu. Itigalaarlugu aamma. Assak peqillugu kingukkut. Taamaatippaa taava massakkut. Assak peqillugu nerfallaallugu. Aap, nerfallarluni aamma makippoq. Illuanut aamma. Aap, aamma taakku makerikatappai. Taava ujaqqamik tigumisserluni. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq malinnaaffigaarput massakkut ujaqqamik tigumisserluni. Makeriassaaq. Tassa makeriagassat tamangajalluinnaasa iluatsinnikuuai. Isiginnaartut amerliartorusaarput. Tassa takanna Sinni ujaqqat misissuataarpai atorsinnaasani. Ujaqqamik tigumisserluni masikkut. Ukannguaq. Ukua mikinerit aamma ilanngutilaarsigit. Makku qaninnerit. Aap, ujaqqamik tigumisserluni masikkut itigalaarlugu. Ujarak suli paarivaa. Itigalaaramiuk masikkut, massakkut misileeqqippoq. Aamma itigalaarlugu. Tassa takusinnaavarput makinngitsoorami taava nerfallaallugu makerialerami Ujarak assammi illuanut nooriarlugu nerfallaallugu makippoq. Massakkut ujaqqamik tigumisserluni kingukkut. Aamma itigalaarlugu. Aap, misileeqqinniarpoq. Sinni Tobiassen. Ujaqqamik tigumisserluni kingukkut misileeqqilerpoq. Itigalaartaramiuk. Aap. Tassa ujaqqat oqimaannerata tusuttaramiuk taleq ammut. Massakkut nerfallaallugu sapianagu makippaa. Aap, illuanut aamma makippaa ujaqqamik tigumisserluni nerfallaallugu. Taava massakkut ikusaannermik. Ikusimminik makeriarniarunarpoq. Qanormigooq. Paasineq taqqaminnut qilluteriarlugit taava assani. Assani niaqqummi tunuanut piseriarlugu. Ikutsiminik makeriassaaq. Ikusaannarmik. Pissanganaq tamakku tassa ajornarnerpaat ilagigamikkit. Aap, Tassa torrallavillugu makippoq. Ikusaannarmik nerfallaallugu makeerikatappaa aamma. Illuanut qanormigooq. Ikusaannarmik. Ai, itigalaarlugu. Sungiusaasuat oqaluppaa. Aap, misileeqqinniarpoq ikusaannarmik illuanut siulleq makikkamiuk torrallavillugu. Massakkut illuanut misileeqqinniarpoq, pusippoq. Itigalaarlugu. Aap, tassa ikusaannarmik massakkut. Iluatsippaa illuanut, taava tullinnguuttussaassaaq tallit paarlatsillugit timaannarmik. Tassa tallini saaminut paarlatseriarlugit timaannarmik makeriassanersoq takussavarput. Siuatitaqqaa iluarsaappasippaat. Tassa ullumikkut Ilulissat silagissorsuupput. Seqinnarik qatsungalluni. Isiginnaartut amerliartuaaq. Tassa malinnaaffigaarput Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Makeriagassi tamangajalluinnaasa makinnikuuai massakkut. Takussavarput timaannarminik makeriassanersoq. Tassa minutsit apeqqutaasorujussuupput ilaa Kaaleeraq. Suna? Minutsit. Tassa minutsilersortarpaat, 30 minutsit atortussaavaat. Timaannarmimmi. Timaannarmi naamik. Naamik, timaannarmi misiliinianngilaq. Taava pusilluni paarneq massakkut. Pusilluni paarneq. Qassit meterissaammi taava. Taava taanna pereeruniuk. Taava kingullersaat tassa tusutsinneq kingunani tusutsilluni, tusutsereeruni makissaaq tassa pusittoornani. Tassa pusilluni paarniarmat allunaasaq meterilu atorneqartartoq. Aana kinguata taqqaanut qilerneqarpoq. Inuusuttuaqqani Søren Biilmann 7 meteri anguai. Aap. Pissanganaq Sinni Tobiassen qanoq. Aap. Søren unammisaa Ilulissaninngaanneersoq Søren Biilmann 7 metererpoq pusilluni paarami. Massakkut Sinni Tobiassen qassit meterissaammi taava. Aap. 26,07. Tassa aaqqateqartarneq aamma inassutaagaluarpoq, kisianni amerlanerit aaqqateqarneq ajorput. Ima nillernermik assaarsinartorujussuusarami aamma. Kisianni immaqa eqarisarsimagamik aaqqateqarusunneq ajorput. Piareerujaap. Piareerpoq. Minutsit aallartipput. Sinni pusippoq. Paarlunut aallartilluni. Sinni Tobiassen pusilluni paaleruttorpoq. Tassa. Ullumikkut pusilluni paarnermi. Aap. Tassa. Qassit meterimik taava? Takinerpaajuallartoq. Qassit meterimik taava? 13 meter. 13 meter. Aap, 13 meterpoq. Meterit 13-it pusilluni paarpai. Taava tullinnguuppoq. Kingulleq peeriagassaq. Tassa nusutsinneq. Taanna sungiusaatigineqartarpoq tassa. Ukiuni kingullerni. Siuligut. Pusilluni paarnermi. Piniartorpassuit nusutsillutik ajunaartarsimagami. 10 meteri. Soorlu naakkiaraangamik alertaqartarami unaaq ila. Siaartarami taava sukkasuumik ingerlasarami. Aleq imoqqasoq siaartarami ilaannikkut naatittoortarsimagami qaannat pisataasa arlaannik. Taamaalillunilu piniagaat eqqoruniuk piniakkat taassuma aallarutissagamiuk nusullugu. Nusullugu. Ja. Taava anersaarpassuit ajunaartarsimapput taamaalillutik. Taamaattumik sungiusartarsimapput nusutsittuusaarlutik. Soorlu qallunaasaq qaannat alaatigoorteriarlugu illuatungaanut qajannaarlugu. Tassa imaappoq. Nusutsikkuni sillimanngikkuni ingerlaannaq kinngussaaq. Aap, tassa. Taava nusutsikkuni kinngunalersaassaaq. Taakanngaanniit maanga tungaanut ingerlaaqattaalaaruk ukua sikuaqqat avilatsinniarsarilaarlugit. Tassa nusutsinnialerpoq. Kaaleeraq ukua periutsit 35. Aap. Takusaqarfigilaartigit tassa. Malissiortilaarlugit immaqa allikapallassinnaaq. CC saqqummiuttuuppagit. Aajuku periutsit tassa taakkua najoqqutarisartakkagut aajuku nuipput. Pointit periut 35-upput taava saniatungaani pointit allaqqallutik. Allattuiffik. Aap. Unammisut. Nalilisarput malittagaat. Kinngusaqattaartussaq. Periagai pointit nalunaarsorlugit. Periutsit taama amerlatigisut immaqa qaqutigorpa tamakkerlugit. Tassa pikkorissut sungiusarluarnikut tamakkertarpaat. Aamma uani Sinniip tamakkilerpai. Aana tassa takusinnaavarput qallunaasaq. Qallunaasaq Norsamut qileriarlugu taava taqqaanut, kinguata taqqaanut aalajangerpaa aana. Taava ataatigoortillugu qallunaasaq inissinneqassaaq, nunaminngaanniit taava nusussavaat. Nusutsikkuni sillimanngikkuni ingerlaannaq kinngussaaq. Kisianni tassa taanna nusutsinnini akiorniarsarissavaat paatiminik qajaaq aqullugu. Pissanganaq tassa ataaseq Ataasiakkaarluni kinguseqattaartarnermi aamma taanna kingulleq pissanganartarami. Nusutsisussat massakkut piareersarput. Tassa mikrofoneriaramik motori nipitunermik. Taanna takusinnaavarput tassa allunaasaq nunamut atasoq qilerunneqarsimasoq. Taava sinni avalariarpat nunaminngaanniit angutit nukittuut tallimat nusussavaat arpaliullugu. Anigorsinnaanerai. Tassa imaappoq puisip nusutsisup assigai inuit tallimat. Aap, sinni tassa takusinnaavarput piareersartoq aamma aaku angutit tallimat nusutsisussat piareeqqapput. Ajorpasinngitsugisoq. Naluara qanoq ikkatsiginersoq. Ikkaleriarfeqaaq.